нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Яковлев Владимир Иванович 1947 сыллаахха ыам ыйын 23 күнүгэр Ньурба оройуонун Сүрэ нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1954 66 сылларга Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ 1966 69 сылларга төрөөбүт дойдутугар ытык иэһин төлөөн, Советскай армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. Ол кэннэ биир сыл курдук Ньурбатааҕы промкомбинатка үлэлээн баран, 1970-75 сылларга Сергей Миронович Киров аатынан Ураллааҕы политехническэй институт тутуу факультетын үөрэнэн бүтэрбитэ. Теплогазоснабжение уонна вентиляция диэн идэни ылбыта. Ленин орденнаах Элгээйи совхозка кэлиэн иннинэ ити идэтинэн Якут Межпайгазтрест Покровскайдааҕы учаастагын маастарыттан саҕалаан капитальнай тутуу отделын инженеригэр тиийэ үлэлээбитэ. Ол кэннэ 1981-84 сылларга Мохсоҕоллоох бөһүөлэгэр олорон СССР Госгортехнадзорун Дьокуускайдааҕы уокуругун управлениетын инспекторынан оччотооҕу Орджоникидзевскай оройуон гаастаах объектарын үлэтин хонтуруоллаабыта. Владимир Иванович 1978 сыллаахха Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьан олоҕун аргыһын Толоон кыыһа Лидия Ивановнаны кэргэн ылбыта. Элгээгэ көһөн кэлэллэригэр түөрт кыыс оҕолоохторо, улаханнара биэстээх, кыралара аҕыс ыйдаах этэ. Промышленность эйгэтигэр үлэлии сылдьыбыт киһиэхэ тыа хаһаайыстыбатыгар киирэр кэккэ ыарахаттардаах этэ. Ону ол диэбэккэ, кэргэнэ Лидия туруорсуутунан оҕолорун сахалыы иитэр санааттан Элгээйигэ көһөн кэлбиттэрэ. Владимир Иванович идэтигэр чугас соҕус үлэ Тэҥтэн оһолтон сэрэхтээх буолуу эрэ баара. Оччолорго совхозка директордыы олорбут Никандр Никифорович Павлов саҥа көһөн кэлбит дьоҥҥо көмөтө улахана. Владимир Ивановичтан нууччалыы, сахалыы төһө бэркэ суруйарын туоһуласпыта уонна ити идэҕэ сөп түбэһэрин эппитэ. Ол кэннэ главнай инженер Борис Гаврильевич Ивановка илдьэн билиһиннэрбитэ уонна бу киһи салайыытынан үлэлиибин диэбитэ. Владимир Иванович кэлин билбитэ, Борис Гаврильевич урут эмиэ үлэлээбит этэ. Ити курдук Дэнтэн, Оһолтон сэрэхтээх буолуу инженеринэн үлэлии сылдьан, кыылы иитэр фермалары механизациялааһын инженера Виктор Никифорович Семеновы кытта билсибитэ. Ол билсэн баран өйдөөбүтэ, бары да ТБ диэн идэлээх үлэһиттэр эбиттэр. Эбиппит диэн. Владимир Ивановичка ити кэмнэргэ ТБ диэн аат иҥэн хаалбыта. Билигин даҕаны дьон үөрэммиччэ син биир тыбы дииллэр, үөрэнэн хаалан аат оҥостон онтон өһүргэммэт. Ити курдук Владимир Иванович 1984 сыл күһүнүттэн нэдиэлэҕэ биир өрөбүллээх сопхуос үлэһитэ буолбута. Ол күһүн эдэр специалист Макар Васильевич Ильин прорабтыы кэлбитэ. Дуобата сөбүлээн, оонньуур уолу билсэн, диспетчер Уаров Сергей Семенович хоһугар мустан дуобаттыыр буолбуттара. Владимир Иванович оонньуу үөрэнэн кэлин улахан турнирдарга кыттан, бириистээх миэстэҕэ тиксэр буолбута. Салгыы Владимир Иванович элбэх үлэһиттээх киин уһаайбаҕа уһаайба коллективыгар киирэн барыга-бары кыттыһар буолбута. Хор диэтэххэ хор, сороҕор запевалалаан да ылара, утренниктарга Дед Мороз оҕонньорун кытта буолара. Оннооҕор массыынанан сылдьан киин уһаайба үлэһиттэрин ыалларын кэрийэн оҕолорго Саҥа дьыллааҕы подарок үгэтэллэрэ. Игнатьева Анисия Дмитриевна комсомол комитетын сэкирэтээрэ, Герасимов Владимир Моисеевич землеустроитель, местком бэрэссэдээтэлэ буоланнар. Ыытыллар уотунньуктарга барыларыгар көхтөөх кыттыыны ылаллара. Былах быһааһына, хотон сыбааһына, буойунаҕа сүөһү өлөрүүтэ уонна да атын. Аан бастаан буойунаҕа 1984 сыллаахха күһүн саҥа кэлбит сылларыгар эдэр үлэһиттэри Макар Васильевич Ильины уонна Владимир Ивановиһы дьахталлары кытта ис сууйуутугар туруорбуттара, хайыахтарай үлэлээтэхтэрэ, ол кэннэ онно киирбэтэҕэ. Марат Иннокентьевич Петров салайыытынан тыл ылыыга тура сылдьыбыта. Сайынын совхоз аппаратын үлэһиттэриттэн биригээдэ тэрийэн от үлэтигэр ыыталлара. Ол курдук биир сайын Эрбэһиннээххэ илии звенотугар биэс буолан оттообуттара. Акимов Прокопий Степанович, Амбросьева Нина Даниловна, Львова Мария Михайловна, Романов Александр Михайлович отторун былаанын аһара толорбуттара. Совхозка үлэлээбитин тухары тугу-тугу гымматаҕын, хотон сыбаан, ис сууйан, буойун араас үлэтигэр үксүгэр кыттыспыта диэтэххэ сымыйа буолбата буолуо. Исписэлиистэр уоппускаҕа бардахтарына сылгытталыы хаалара. Ол курдук электроцех начальнигын Егоров Валерий Васильевиһы, мастерской сэбиэдиссэйин Григорьев Ким Платоновиһы, животноводческай ферманы механизациялааһын инженера Семенов Виктор Никифоровиһы, өссө биирдэ Маар Күөлгэ сайылыкка молокопровод таттаран турарда. Онно Александров Афанасий Васильевич, Максимов Владимир Кимович, Фокинов Владимир Михайлович үлэлэспиттэрэ. Кэлин сайын аайы Тонан механизированнай звенотугар бэрэстэбиитэл быһыытынан сылдьан үлэлэһэрэ, Исаков агрегакка үөһэ турара, киэһэ хойукка диэри от таһаараллара. Владимир Иванович биир маннык түгэнэ ахтыбыта баар. Толоон механизированнай звенотун кытары Самалыырга хоно сытан оттуурун. Биир үтүө күн профсоюз обкомун председателэ кэлэр диэтилэр. Дьэ, биһиги хомунуу, бэлэмнэнии бөҕө. Сарсыарда 10 чаас ааһыыта МТЗ 82 тракторынан Николаев Алексей Алексеевич субурҕалыы сылдьар. ДТ 75 тракторист Марков Василий Васильевич заправкалана турар. Биһиги түөрт буолан кэтэһэ таарыйа хаарталыы олордубут. Балаакка иһигэр Спирона тыаһа саамай улахана. Арай тоҕо, балааккабыт иһин директор Петров Александр Иннокентьевич өҥөйөн турар эбит. Биһиги ойон турдубут, тахсан дьоммутун көрүстүбүт. Профсоюз обком председателин арыаллыы Петров Александр Иннокентьевич, Евнов Егор Гаврильевич сылдьаллар. Үлэбитин кэпсэттибит. Ону истэн баран хайҕаатылар, хойукка дылы үлэлиир эбиккит диэтилэр. Онтон аҕыйах хонон баран киин уһаайбаҕа киирбитим киһи бөҕө мустан турар. Хаартыһыт дии-дии мин диэк кыйаллар. Ыйыталаспытым, Иванов Егор Гаврильевич мин представителлиир Мехсеменов эбиэккэ диэри оттообокко хаалтылыы олороллор диэн суруйбут. Итинник түгэннэр эмиэ баар буолаллара. Иванов Касьян Семенович ректордыырын саҕана тыа хаһаайыстыбатын газификациялааһын боппуруоһун сөргүтээри расчет оҥорон Якутмежрайгазка бара сылдьыбыта. Ол оннук хаалбыта. Владимир Иванович 1986 сыллаахха Саха сирин сопхуостарын тэҥтэн оһолтон сэрэхтээх буолууга уонна үлэ харыстабылын түмүгүнэн үһүс миэстэ булан грамотатынан биһирэммитэ. Совхозка өр сылларга үлэлээн партком секретара Федоров Петр Яковлевич, профком председателэ Иванов Афанасий Гаврильевич быһаарыыларынан Иж Юпитер-5 мотоцикл фондатын туттарбыта. Ити 1995 сыллаахха этэ. Ол мотоциклын 21 сыл устата мииммитэ. Владимир Иванович ити ааттаммыт дьоҥҥо боростуой, элбэх оҕолоох киһини өйөөбүттэрэ диэн олус күн бүгүҥҥэ дылы махтана саныыр. Ити матаһыыкытыгар коляска олордон сэттэ буолан бары батаннар күөгүлүү сир астыы бараллара. Владимир Иванович оҕолоро билигин бары үрдүк үөрэхтээх үлэһиттэр, уонтан тахса сиэннээх, Сунтаартан, Ытык Күөлтэн сиэннэр сайын аайы кэлэн эһэлэрин аралдьытан, сүрэҕин сылаанньытан бараллар. Күндү убаастабыллаах Владимир Иванович, бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн, бүгүҥҥү тэрээһининэн күндү көмүс оҕолорум Сунтаартан, Тааттаттан күндү аҕаларыгар, эһэлэригэр эҕэрдэлэрин ыыттылар. Онон бука бары экраҥҥа болҕойобут. Күндүтүк саныыр тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Владимир Ивановиһы үбүлүөйүнэн, Элгээйибит нэһилиэгин олохтоохторун бүгүҥҥү тэрээһининэн Билдуоба күрэхтэһиитинэн Петровтар дьиэ кэргэттэр ааттарын аатыттан Сунтаартан итии эҕэрдэ тиэрдэбит. Биһиги аҕабыт, эһэбит бэйэтэ эдэр сааһыттан араас остуол сахалыы оонньууларынан, бильярдынан, тенниһынан, саахыбатынан, дуобатынан утумнаахтык дьарыктаммыта. Бэйэтэ көрдөрүүлэрдээх, биһигини эмиэ оҕо эрдэхпититтэн дьарыктааччы, биһиги эмиэ киниттэн араас оонньууларга оонньуубут. Да? Онно кыттааччыларга барыбытыгар ситиһиилэри. Тааттаттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Эһээбитин өссө төгүл үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун үйэлээх олоҕу! Эргээйигэ эһээбит үбүлүөйүгэр аналлаах күрэхтэһии буоларын истэммит олус диэн үөрдүбүт. Күрэхтэһээччилэргэ ситиһиини баҕарабыт. Дьэ аҕабытын, эһэбитин Владимир Ивановиһы үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Тааттаттан оҕолорум Марианна, Надя, Владимир дьиэ кэргэттэрэ. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Аҕабыт биһигини оҕо эрдэхпититтэн дуобакка, саахымакка уйбута. Дьиэбитигэр куруук бэйэбит икки ардыбытыгар турнир тэрийээччи. Элгээйи нэһилиэгэр аҕабыт 75 сааһын туолбут юбилейынан күрэхтэһии буоларын биһиги олус диэн үөрэбит, долгуйабыт. Бары күрэхтэһээччилэргэ ситиһиилэри, ким күүстээх, мындыр өйдөөх, ол кыайдын. Дьэ ити курдук Владимир Иванович оҕолорун истиҥ, сылаас эҕэрдэлэрин туттулар, өссө төгүл күндү киһибитигэр доруобуйаны, барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Салгыы бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ сыанаҕа ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тэрээһин дьүүллүүр сүбэтин уонна тэрийээччилэрин. Үтүө күнүнэн күндү күрэх кыттааччылара. Ото дьэ бүгүн Билдова диэни биирдэ да буола илик. Хаҥа буолан эрэр, онон бер историятын кэпсээтэххэ маннык. Ааспыкка инженердэр инженер күнүгэр мустан олоруммут убайбытыгар баран чай испиппит. Онно ыйаларын оонньор Билдова тэрийэххэ диэбитэ, ону хабанламман тэрийэххэ диэн оҕонньор хеттон биэһэ диэн ааспыт эрээри, ону туох китария оҥоруохха дэстибит. Аны кылааһына, ылбытааһыник, онон бу тэрээһини бильярд, дуобат, баарыс диэн күрэҕи Билдуоба диэммит хаҥаттан хаҕалаан бу тэрийэн эрэбит. Онно дьэ иһин үбэлэсиппит, Бургуппа Митрофанови ыҥыран бииттэри бииттэхмин Бииттэри бильярд өттүгэр бииттэр ответственный этэ, дуобат өттүгэр үстэр. Оҕонньоттору да бэрээдэк көрүөхтэрэ. Онтон хаартыга барска Владимир Иванович бэйэтэ дьаһайыаҕа. Хаарты буоллаанан барыта маҕаһыынтан ылыллыбыт, туох да кырпыленая суох. Онон киэһэ оонньуу буоллун диэн. Баҕаһын аллахпын уонна дьэ бу Владимир Иванович биһиги ото мин биир көлөлөөбүт киһим оккос саҕана ото кинилэр онно биһиги өлөрбүтүгэр кыдьаас бэтэрээн курдук бар. Онно миигин ото инженердэр биһи аҕайаҕа этибит диигинэ матта. Онон инженерный уус баҕайын кини тыбыннан илдьибитэ. Ол иһин аата билигин да хааллаҥаабыт Тыбы Володя диир. Онтон өһүргэммэт кэпсэтэригэр тыбыбын диир. Тыбылар иккибит диир эрэ. Биир тыбы дигинэ бу бастакы тыбы бутар эрэ. Тыбылаабыта. Онда туох да өһүргэһэ буох. Инженердиги диэн тойчуба түллээппит, хоппуоспа тыһыллардылы. Онтон хоппуос кэнниттэн Владимир Иванович МПЛГ диэн били хаппытын туҕар үлэһитдьибитэ ЖКХ систиэмэтигэр. Ону хомойуох иһин билиҥҥи ЖКХ-лар башы билиммэттэр. Эптэти отой мин кыыһа диэһинибин ЖКХ-ҕа ЖКХ-лар быллаанан ото ЖКХ-ны тэрийбит МП-ны муниципальный предприятие тэрийбит балар быллаани. Ити Николай Иванович баар билигин ким олорор Николай Николаевич баар. Итилэрин бар тэрийбиттэр, ону итини актыахтаахтар да дьиҥинэн ЖКХ-лар. Ону мин ити хыыһа диэҕим, ЖКХ-лар ветераннар диэбэттэриттэн оскуолалар, оскуола үлэһитибитэ бу. Оскуолаҕа билигин кини ветеран, между прочим. Эптэ. Тыбылыгын Ону оскуолалар кэлэн олор Оксана Николаевна Лина үчүгэйдик ханыыллар, туох баар күрэхтэһин дьаһайдаллар. Дуобакка, хаахымакка барытыгар. Теннис кэми оонньоһор. Онон бу биһи Владимир Иванович барытыгар дэгиттэр талааннаахы, ол иһин ити үс көрүҥнээҕи оонньотубут, оонньотон эрэбит. Ото дигинэ теннискэ да оонньуур, мантык хаахыматтаҕаны, дуобаттаҕаны, бильярдаҕаны. Бэтте. Онон ити үс көрү кэм элбэх кыттар дьон баар диэн аҕалаатыбыт. Инниктэн туран биһиги аймах мин отой күтүөтүм, манна диэтэххэ, күндү күтүөтүм. Куһаҕан күтүөтүм били дьууруйар эйдээҕэ. Искит диэҥкэ. Күлүө аһалыыбыт уонна кынааччыбыт куһаҕан күтүөтүн кэллим диэн киирэн кэлээччи дьууруй котоку. Онто бу күндү күтүөт үөрэхтээҕим. Диэн тураммыт уонна Омуйлаптар Хунтаарга бааллар, кинилэр аймахтара ити Лидия Ивановна, мин эдьиийим балтылара, бырааттара бааллар. Олор бу күтүөттэргэ кыра хэмэй туох конвейер ыыттылар, ол туттарга. Балар хайдах туох быраабылатын кэпсиэхтэрэ. Тойтахха быраабыла уларыйа турар, ону биир быраабыла киириэххэ наада, бөккүспэт, этиспэт курдук, эптэ. Уонна эйдэмнээхтик бу күрэхтэһиини ыытыаххайа дии. Дуоман барыта тугунан барыаҕа, кодекса быһыытынан, кодексанан буоллаҕына, толору икки үстүк киһи тэҥҥэ бириэмэ бар буоллаҕына, дополнительный маастар ыытыллар. Ону буола биһи балаһыанньаҕа баланныкка хоруйбуппут. Сразу капсияҥа киирэбит. Бу уос капсияны туттуохпут диэппит. Сумулянканы туттуохха буолан баран бу личнэй туохха круговой система бу уосканы ордук үчүгэй. Үс, үс капсиян бар, онтон биир туттуохпут диэн манна сөбүлэспиппит. Онон була оонньоочулар бу биэргэргэнэн тутулахханынан тохтообакка билэр баар билэрдик була аҕыйах капсияны. Он утилизационнай уонна согласование барбыт балаһыанньа баар буолан балаһыанньанан барар. Бу уос капсияны туттуохпут диэн ити этэбин эрдэттэн. Онно бу кырдьаҕас курдук худьалаһааччы Борис Григорьевич ол иһин кинини оҥордубут уонна бу дуобакка знатокпут кандидат мастера спорта Уар Владимир Иванович. Дуобата бар билэргит буолуо, ол тутта торуоска уон мүнүүтэ оонньуубут дуобакка. Онон чаһыылаах оонньуубут, онон ата ол оспордаспакка ата ол талсан оонньуурбут дуу хайдах хахалыы ол жеребьевка быһыытынан жеребьевка быһыытынан оонньуохпут табылысанна Дьоһуннук уонна ол дуобаты дуобаттаабат иһин дьоннор ол мөккүһүҥ иһин дьайаҕыт ол туттуҥ даҕаны хаамаҕын диэн. Уонна ол мөккүһүү буоллаҕына хайдах тэҥнэһэрин игин онну быһаарыахпыт по ходу игры. Биһи табаарыспытын Владимир Иванович юбилейынан эҕэрдэлээн туран Элгээйи билиэрдиттэн ааттаттан кыраһымай бэлэхпитин туттарабыт, баҕарабыт уһун олоҕу, дьоллоох дьолу-соргуну. Бары төйдөннөбөт да быраабыла. Олох мөккүспэппит, эптэ. Бу дьиэппитин туохтаатык истэбит, ханнадаан улаханнаан таккыһуохтаах. Билигин була жеребьевка. Ага. Буга билигин эҕэрдэлэр барыахтар ол кытта жеребьевка буолла. Өссө олорон эриэххин. Дьэ, истэбит музыкальный. Эҕэрдэлииргэ Владимир Иванович Ыараҕаҕа баһаарыста. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Элгээйбит нэһилиэгин аҕа баһылыгар Павел Анатольевич Гергорьевка баһаарыста. Үтүө күннэн ытыктабыллаах Владимир Иванович. Эргэ нэһилиэгин аатыттан Эргэ нэһилиэгин администрациятын аатыттан, уонна депутаттарын аатыттан IT тигисиннэҕэ тидибит, оттон биэс сааспын туолбуппунан уонна баҕар уохтаан здоровьяны оҕолорбут, иһэннэргит уругуйдаһыттыннар, уонна кинилэр кинилэринэн эһиги олоҕурун өссө өр олороргутугар. Уонна бу настольный оонньууларга үчүгэй талааннаах эбиккит, бу көрдүм, иһиттим. Уонна бу тэрийбиккэ сүрдээх үчүгэй. Билдоба диэн хаҥа иһиттим, аны кэлэн баран куораты түөр бастаан Хотово диэн баарда. Хаахматова баар истэн, үрдээҕин хайдан испитэ 2000 сылларга. Онтон куоракка туох диэн буолбута. Баарыс диэн хаар оонньуута, ол иһин культурный иһиттэргэ хаар оонньуута буолуллубута куораты түөр. Культурный центрдарга, шахматный центрдарга хаар оонньуута буолуллан, ол күрэхтии хайдыы батаҕа. Билигин үксэ нэһилиэктэрин хайдан эрэр, Ахматоват баар, онтон онтон билигин туох илинэҥэр мен хаҥаластар токкуйдааннар, уонна сотоук диэн бар. Хаахмат добут уксан, ити көрүҥүн үрдээн тирэһин диэнин, уонна туох туох бильярд хас биирдии нэһилиэккэ уох, Бэкээй уон үс бильярд баар үчүгэй, потом туох наада, хаахмат ону дома наада. Итиннэ инвентарийын аҕайах, ол иһин итини хайыннары хаһып эргээн нэһилиэгэр эмиэ. Онно сотоукка дома чотон дьоннор туохтара шанстар элбэх шахматист буолан хаста да кыттыбытым. Онно шахмат биир да кыайаҕын, онно домокка күүстээх киһи буолуохта, оннук саамай кыайар. Мен хаалас кикки күрэхтээх бар хаджым. Онно ким аатыгар буолар. Романов Александр Афанасьевич Ил Түмэн депутата, уонна министр строительствоатыгар ылайыталлар. Онно иккитэ кыттыбытым, онно туох хаахмаппар 11 даҕаны 10 иҥнэ школа этим. Онтон доммокко үс түөтэ школабын, онно уксааҥҥа үс иҥнэ школа 11-тэн. Олин куруук орто буолааччым. Олин манна хайнары ханаат эргээн нэһилиэгэр, онна бу күрэхтэһиитэ улахан мохто, эргээн нэһилиэгин администрациятын депутаттарыттан ааттарыттан бу бириис баатырор бу үчүгэй. Онна бу администрацияттан кырамахта хуруппутун туттарабыт. Эҕэрдэ хуруп, кылгас тааҕын иһиннэрин, Эргээйи нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын депутаттарын нэһилиэнньэ аатыттан 75 сааскын туолбут үбүлүөйдээх сылга сөп, сөп түбэһиннэрэн спорду сэҥээрээччилэргэ норуот сэҥээрэр көрүҥнэригэр бильярдка, дуобакка, баарыска күрэс сүрүн бириистэри туруоран сэргэх тэрээһиннэри биккинэн эҕэрдэлиибит уонна махталбытын биллэрэбит. Салгыы эҕэрдэлиир Элгээйдээҕи көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн аатыттан Маргарита Федоровна Сидорова баһаалыста. Убаастабыллаах күрэхтэһии кыттыылаахтара, убаастабыллаах Владимир Иванович, эйигин көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн аатыттан 75 сааскын туолбуккунан итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эн үлэҕэ, спорка сыһыаныҥ, олоххо көрүүҥ, үөрүйэҕиҥ, санааҥ күүһэ биһиэхэ мэлдьи холобур буолар. Эн саастаахтар спартакиадаларыгар элбэхтэ дуобакка, теннискэ, остуол оонньууларыгар миэстэлэһэн, нэһилиэк чиэһин көмүскэспитиҥ. Көмүс саас түмсүүтүн тэрээһиннэригэр мэлдьи көмүс куоласкынан ыллаан-туойан биһигини үөрдэҕин. Кэргэҥҥинээн Лидия Ивановналыын улууспут үрүҥ көмүс кинигэтигэр киирэн историяҕа хааллаҕыт. Эһиги оҕолоргут үөрэхтэнэн, ыал-күүс буолан Сахабыт сирин араас улуустарыгар республикабытын туругурда сылдьалларыттан үөрэбит, киэн туттабыт. Владимир Иванович, эйиэхэ Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, кэрэни, үтүөнү баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туруохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Көмүс саас түмсүү салайааччыта. Бу биһиги эҕэрдэ оҥорбут бу кырдьаҕастар ааттарыттан, онтон бу бэйэбит дьиэ кэргэммит аатыттан Владимир Ивановичка кыра сэмэй подарокпытын туттарабыт. Салгыы эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Элгээйи орто оскуолатын профкома Оксана Николаевна Кривошапкина, пожалуйста. Үтүө күнүнэн коллегабын диэхпин уонна биир идэлээхпин диэхпин тоҕо диэхпин физика учууталабын, бииргэ үлэлээбиппит. Уонна мин кини уолун үөрэппитим. Убаастабыллаах Владимир Иванович уонна кыттааччылар эһигини эҕэрдэлиибин. Маннык үчүгэй тэрээһин буола турарынан уонна маннык эҕэрдэ суруга ааҕарбын көҥүллээн. Убаастабыллаах Владимир Иванович, сирэм кыахтаах орто дойдуга бар дьонун туһугар айыы алгыһынан дьоһуннаах олоҕу олорон 75 сааскын туолбут кэриэ үбүлүөйдээх күҥҥүнэн Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Олоххо активнай позициялаах киһи хаһан баҕарар хайдах хайҕалыгар дьон хайҕалыгар сылдьар, кэрэ кэпсээн буолар, суон сураҕырар албан аатырар. Дэлэҕэ даҕаны биһиги өбүгэлэрбит мээнэ эппэтэхтэрэ, үтүө киһи үс үйэҕэ барар диэн. Элгээйибит нэһилиэгэр, оскуолатыгар спорду, чөл олоҕу пропагандалыыргынан, инники күөҥҥэ сылдьаргынан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Сахалыы сайаҕас майгын, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр өрүү болҕомтолоох, үтүөкэннээх сыһыаҥҥын үрдүктүк сыаналыыбыт. Толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт. Ыарыы ыалласпатын, үтүө баҕа санааларын туола турдуннар. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ-сэргэҥ тапталларыгар куттанан дьоллоох, доруобай буол. Истиҥ эҕэрдэни кытта Сарабаал аатынан Элгээйи орто оскуолатын коллектива Ростом, Ростом. Оскуола аатыттан приз туруорабыт. Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Владимир Иванович Яковлев диэн истибиккит курдук Элгээйи нэһилиэгэр общественнай олоҕор күн бүгүҥҥэ дылы туох даҕаны сүрэҕин, быарын ууран туран элбэх күрэхтэргэ кытта сылдьар, кыттан да кэллэ. Онон нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан күндү киһибитигэр эмиэ махталбытын аныыбыт. Махтал. Ыллаан ыҥыра барбаппын ыллаары гынна диэмэ. Киис уос суох. Махтал барыгытыгар ким миэхэ эҕэрдэлээбит Ньурбаттан, Һунтаартан, Элгээйиттэн миэхэ көмө буолбут аймахтарбар, оҕолорбор, иэннэрбэр барыларыгар махтал уклон буоллун. Уонна үчүгэй оонньуу буоллун, ким үчүгэй бу супер приз баар, стиль, онон дьэ итини ылбыт киһи уонна хас биирдии көрүҥ аайы бириистээх, мэдээллээх, грамоталаах. Кытаатыҥ! Владимир Иванович, баран олор, өттөкөтөй. Олор баран. Түһэн олор. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн Владимир Ивановичка бэйэтин ырыатын бэлэх уунар эҕэрдэлии ырыаннан Дуолан Трофимов. Чэрэ болжа өрөгөйдөөх үбүлүгүнэн эҕэрдэ olun. Бүппэт олох айаны тохтоло суох чааһы сириси киирбити киһи үктээн таптаан көрүн сири бүгүн сарсын Саргырахтар күндү дьону сылаас күннэр көрүн дойдум айан сири суолларыгар алгыс анаан буолбутугар алгыс анаан буолбутугар Аһы алаачылы санаатыгар ийэм күүһүгэр аҕам илин абырахтыы соҕох көрсөрү күүтэр Саныырахтар күндү дьонум сылаас күннээх дойдум айан сири суолларыгар алгыс анаан буолбутугар алгыс анаан буолбутугар Бүгүҥҥү күрэс кыттыылаахтарыгар ситиһиилэри баҕаран туран, нөрүн нөҥкүй ырыаннан эҕэрдэтин тиэрдэр Дмитрий Фокинов. Дьэ, манан бүгүҥҥү үөрүүлээх чааспыт түмүктэнэр. Бүгүҥҥү күрэс кыттыылаахтарыгар эппиппит курдук ситиһиилэри баҕарабыт. Түөт баар да? Түөт баар. Баар. Биэс сытар. Түөт эле болу. Якубла. Нere бузунуос көтөн да? Перевета бытар берени хәлләм. Муктар апанасы кахай то. Кахай. Перевегин. Мантын билин билиндеринен кирдәне Миитин. Миитин. Мухтар кебир бера, покия үһү бера. Хас болла ләһи болбасан да. Биһигилер. Биэс бу биһигилер дена. Биһигилер ери ягамагар барıyor. Аа, буруттар яппыт дейсерге. Киллер алтаны. Ери ямар алтанын bir tane. Altta valla. О, Altta eri yağmur. Ана bu ettiski. Onu biten var. Иллен тахана этте болана. Ери. Бүтті. Партия. Партия болду. Аа. Эттени киллерде. Эрия. Үй, үтүйесін. Оо, я. Эттеннен бүтті. Ой, пумаста кулааллы. Бурма. Ото битен тоқти ухумай болар дейді. Билия кана там. Иккис тугуй? Икки угуй. Иккистер Биир отой түспэтэ. Даҕа тиийбит. Биир түспэт. Павлов дүү Ититтаанньа. Павлов дүү Дьаакола Владимир Иванович Пахомов. Күндү табаарыстар, спортсменнар, ото дьэ эрисиилээх ассыырда уон чаастан күрэхтэһиибит билин хас буолла? Аҕыс аҥаар дылы оонньоон улахаммыт көрө буох оонньоон бүттүбүт. Ото дьэ үс көрүҥҥэ үчүгэй киирсии буолла. Ото дьэ манна уһуна киэҥ эбэкки сорохтор аныгыскы оонньууга биирдиин оонньуунан пулуһу диэн буоллулар хатта. Дуобакка биирдэ оонньуулар баарыска биирдэ Хэп инниктиэн туран дьэ билигин номинацияларынан барабыт. Дуобакка Бастакы миэстэн, эй, үһүс миэстэттэн. Үһүс миэстэн ылла Пахомов Владимир Васильевич. Эҕэрдэлэри. Иккис миэстэни ылла Уаров Владимир Иванович. Бастакы миэстэни ылла Гаврил Анатольевич. Онтон иккис оонньуубут Барыс. Барыска дьоллох эрисиилээх киирсии буолла. Онно дьэ улахан эрисии түмүгүнэн бастакы миэстэни ылла Яковлев, үһүс миэстэни ылла. Трофимов Виктор Гаврильевич. Иккис миэстэни ылла Яковлев Владимир Иванович. Бастакы миэстэни ылла Яковлев Борис Валерьевич. Билигин эрсиилэҕэ киирси буолла бильярга. Онно үс миэстэни ылла Трофимов Виктор. Илларионов Валентин. Бастакы миэстэни ылла опять-таки Яковлев Борис. Дьэ, уонна түмүгэр Так, панабартын ат буолуо Николаев Николай Үүрбэтэх очколаах 12 место буолла. Үүрбэһэт очколаах Макаров Мухтар. Павлов Юрий онус. Так. Егоров Митин тохсус. Пахов Владимир Үүрбэбир очкола ахсыс. Игнатьев Аркадий, 19 очкола сэттис. Сэттис буолла. Яковлев Владимир, 19 очкола алтыс, бу хаачыстыбаннан. Бэһис эмиэ 19 очколаах Иванов Гаврил, бильярдыгар үчүгэй буолуо, тойчуу буолуох эбит. Туохтааҕалла, мөттөөҕалла. Төрдүс Илларионов Валентин 16 очколаах. Хаачыстыбаннан Уаров Владимирга хотторон, иккиэнтэн очколаахха. 16-лыы хаачыстыбаннан хотторон, Уаров Владимир үс место буолла. Зарядник аккумулятора. Иккис бочуоттаах миэстэни ылла опять-таки Яковлев Борис. Болгарка. Уонна дьэ, уон очколаах, дуобакка төрдүс, Барыска үһүс, бильярга үһүс буолбут, уон очкону хомуйбут Трофимов Виктор Гаврильевич бастакы миэстэ. Суперпризи Владимир Иванович оҕолоро туруордулар. Стиль эрбии. Эҕэрдэлэҥээбит кыайыылаахтары бары хаачка түспүппүт бары хасенда. Ото билигин түһэбит бары медаллаахтар. Махтал бары чугатык кыттыбыккытыгар уонна бары аһылыкка куршет. Вот. Ити Светлана Николаевна бэлэмнээбит куршетыгар.